PMAYG beneficiary la poisa katia, etu tu signboard department khan bonaise, etu 1500 loi kati na, etu plywood te ase, sai sabi. Aro poisa katia wala tu poila 2000 katise, etu piche te 18,000, aro etu signboard bonabole 1500. Etu plywood loi kena eneka bonabo koina 1500 ena loa tu ekdam khushi napai de. Hello family members aro viewers, ekdam important khobor loina ekta ahi ase, etu pra last tak bhal pra huni thakibi. Etu moi kobole la tu PMAYG laga beneficiary la poisa katia, kile katise noile kun pra katise, etu detail khobor loina ahi ase, etu pra last tak huni thakibi. Etu poisa tu main 18,000 beneficiary la etu deduction kura la kotha koi ase, hoile bi first installment 22,000 pa time te etu 2000 eneka loi loise. Etu piche te 18,000, aro etu piche te signboard bonabole 1500 eneka loa laga thakise. To signboard bi kineka la bonaise, apna khan etia video ke dikhibo, etu bi sai lobi. Aro main kobole la tu ki ase koile to, etu VDB secretary aro village council chairman, etu Mon district la association khan, tai khan 29 May te last month tai khan meeting loise, aro etu time te BDO aro noile project director pra ki koise koile to, tai khan resolution ekta bonai na ase de. Etu poisa katia la main 18,000 deduction loa la eneka pai na ase. Etu tu moi laga opinion ena kobo, aro apna khan bi ki bhabna kurise, aro etu khan bi comment section te di dibi. Kile etu deduction tai khan kura to main department pra, RD department pra katibi koina eneka khobor aise, etu pra katise koina aro bi eneka khobor tu eneka ase de. Aro etu katise koi kena kun YouTuber hobi noile social media hobi kun pra etu kotha koi kena kotha alag olaise koile to tai khan ke action lobo. Aro bosti bosti khan pra action lobole dibi koina etu bi kotha eneka resolution ekta ena bonai kena ase. Etu apna khan bi bhabna kuri sabi. Hosa bi YouTuber noile social media ke viral kura karne etu action lobole paribole nai. Etu ekta main question etu tu ase. Aro BDO noile project director khan, village council chairman khan ke noile VDB secretary khan ke etu threaten dia na, na beneficiary khan ke threaten dia ase. Etu action lobo lage ena koa to. Etu 18,000 to submit nakuri na thaka khan joldi submit kuri dibi. Aro etu submit kura nai koi kena aha din laga scheme noile project through RD la, RD department la beneficiary khan ke pabole laga lokhai jaise koile to action to lobo, etu ase de. Etu hosa na misa ase, etu bi comment section te di dibi. Aro bosti bosti te ahi kena tai khan ekta aro bi threaten na ki hobo, etu bi bhabna kuri sabi. Etu deduction laga toh charibi. Hoile bi MGNREGA job card laga aro bi update jabole ase. Etu laga kam bhabna kuribi. Etu bi koise de. Main toh etu poisa toh deduction kurina submit kuri dia nai koile toh, nohoile etu karne kotha alag olaise koile toh department khan kam nakuribo. Ena la kotha ase na, moi bi buji napai. Aro tai khan resolution te bonai na thaka toh YouTube ke nohoile social media ke viral hoi kena department khan para ki hoile bi ki IRD through RD department ke etu scheme ki ki lokai jaise koile toh tai khan ke YouTuber nohoile council khan ke nohoile social media ke viral kura khan ke bodnam dibo. Etu ase de. Etu hosa na misa ase, etu bi jani lobi aro comment section te dibi. Aro ajikali toh tai khan chairman khan ke koa toh ajikali toh poisa di kena aro poisa anibo. Ena la ase de. Main toh beneficiary la poisa dise koile, nohoile council khan government ke poisa dise koile aro poisa aibo, nohoile scheme aibo, project aibo. Etu bi kotha koina ase. Toh department khan employee kurina thaka khan poisa napai na, tai khan ke salary napai na, napai. Toh public khan karne kam kuri dibole nohoi niki? Etu bi bhabna kuri sabi. Public khan karne kam kuribole mon nai koile toh apna khan service para olai jabi na. Etu bhabna kuri thaki. Aro RD department para poisa kati koi, aro directorate te toh poisa toh nakati koi. Tu kote ase aro bi? Department tu kuntu wala department ase? Nohoile project director, nohoile etu VDP secretary, nohoile BDO para kati ase na? Nohoile RD minister, nohoile advisor para kati ase na? Kun para kati ase? Etu bi bhal para khobor tu dibi. Nohoile etu poisa kati kena aro bi project hosa bi, scheme hosa bi mangai dibole ase koile toh, hoi, public khan monjur ase, beneficiary khan monjur ase, sob aro bi kati na dibo. Extra bi mangibi aro bi. Etu moi laga opinion tu etu ase. Etu para moi laga bhabna sob koi ase, etu sob ke share kuri dibi. Aro moi laga channel ke subscribe kuri dibi, support kuri dibi, like, comments tu dibi koina etu mandak janai di ase. Thank you. God bless you all.